Үтө күнүнен уолаттар онна кыргыттар. Олонго кикс оголорго аналлаах сахалы YouTube канал бытыгар төрдүс тахарыбытын көрөгөт. Билергит курдук сетинне ый сүрбе 5 күнүгер саха шеригер олонго күнөн кең далаахыннаахтык белиетибит. Бүгүн эһиэха бир дойдулаахпыт мэхаңлас улуһун бааттара нэһэлиэгиттэн төрүttäэх саха СССР народной артыыһа РСФСР үтөөлээх артыыһа саха чулуу айымньытын олоңхону үйэтиппит үтөөлээх Гаврил Гаврилевич Колесов туһунан кэпсиэҕим. Гаврил Гаврилевич 1932 сыллааха кулун тутар ахсыз күнүгер отчотоогуга саха СССР мэхаңлас улуун иккис баатара нэһэлиэгигер холхостаах дьиэкэргэҥҥэ күн сирин көрбүтэ. Кини кыра эрдагыттан саха төрүт ырыатын, тойугун, осториятын, олоңхотун көрөн истен сэҥээрэн, сэргээн, өйүгэр хатаан улааппыта. Оҕо эрдагыттан уу сурантылынан өһүннэн үтүөкэн кэрэ куолаһынан биллэн барбыта. Эдэркэн уон аҕыс саастаах Гавриил 1905 сыллааха Жокускайдаага радиокомитет хоругар ыллыы киирбитэ. Аан бастаан 1905 сыллааха Платон Алексеевич Аюнска Жолурьер Нюргун Баатыр олоңхотун толорон саҕалаабыта. Гавриил Гаврилевич айылгаттан айдарыылаах талба талааннаах артыыс быһыытынан биллэн барбыта. 1905 хэтtä тоҕун сэтtä сылга дыалы Булатын Аюнскай аатынан саха драматический театр артыыһынан үлэлээбитэ. Кини арыяр образтара ураты майгыларынан кимне да майгыннаабат өрүттэринэн биллэллэрэ. Ол курдук олус итэгиттиилээхтик Дьон итэгийэн курдук Аниподис Сафронов манчары драматыгар Стапанка. Иван Гоголев кындыл Нара соох комедиятыгар Нара соох. Сафрон Данилов сүрэх теберен тухары Нахав. Платон Аюнскай кыһыл аюунгар кыһыл аюун. Улуу кудаң саға чаачыгар таас аюун оролларын анньаабутун көрөөччү умнубат. Маны сэргэ Гавриил Гаврилевич ыллыыр тойар жоғырдаах болан музыкальный спектакльларга олус үчүгейдик онньуура. Ол курдук Тимофей Сметанин Лоукут уанна Нюргуһун операга чычып-чап Гран Григориан хотугу себекке оператыгар тиэхэ-тиэхэн. Серафим Кулачиков эллей чурум-чунумчуга айымнетыгар балетный спектакльга чупчуруйдан аролларын арыйталаабыта. Гавриил Гаврилевич Колесов саха олоңхота андайдуга албан аатырырыгар туохха да кэмнэммэт үтүөтэ 1906 сыллаакка балаган айын бэхэс түрбэ бэхэс күннэргэр Булатын Аюнска Жолурьер Нюргун Баатыр олоңхотун отчотоогунан Ленинградтагы мелодия студияга гран пластинкага устан түһэрийте боллар. Бу үйелерге хаалар үлэни филологическая наука кандидата Максим Горький атынан андайдутагы литературный институт научной үлэхите олоңхо монографияларын автора Иннокентий Васильевич Пухов быһааччы үлэлээһэн ухултарбыта. Гавриил Гаврилевич омуннан эттакка утуярын да умнан туран олоңхолаабыта. Олоңхого оюланар кас бирди образ толору ситериллен хотуруллан истээчиге тиерин курдук итэгитиилээхтик толоруллубута. Жолурьер Нюргун Баатыр олоңко гран пластинкага толору иһиттэххэ агыс час уһуннаах. Билигин Гавриил Гаврилевич бу толорбут Жолурьер Нюргун Баатыр олоңхота саха сиригер эре болбакка бүтүн андайдуга олоңхону биллиһиннерер. Албан атын атырдар үйеретерге материал оңыстор. Бир сүдө үйелерге хаалар үйетиллибит үле болар. Гавриил Колесов 1905 сыллаакка алтыс андайдутаагы ытчаттар уонна устудионнар фестивальларын кыттыылаага. 1912 сылтан СССР суруячыларын союухун чилене. Каста киниге автора. 1962 сыллаакка саха СССР народной артыыһа. 1971 сыллаакка РСФСР үтөөлээх артыыһа болбута. 1912 сыллаакка Платон Аюнскай атынан государственной премия лауреата болбута.
Оголор, бүгүн эһиэхэ артыс ырыаһыт тойуксут сурьяаччы олонхону толорааччы Гаврил Гаврилевич Колесов туһунан кэпсээбиппин сэҥээрэн иһиттигит буолуо диэн эрэнэбин. Сөбүлээбит буллаххытына лайк баттыргытын умнуман анныскыа көрсүөхха диэри. Биһиги олонхо кис каналбытыгар подпискалының.